Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'a man ahabba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syakirin wasy syahidin. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat yang mudah-mudahan semuanya dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan semuanya dikabulkan hajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan semuanya diluaskan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan sehat wal afiat, panjang umur, hidup berkah, dapat ziarah Makkah wal Madinah, wafat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan taufik, hidayah, inayah, dan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, sehingga pada sore hari ini sama-sama kita dapat mengabulkan hajat sahibul bait dalam acara tasyakuran rumah hanyar kah ini. Nggih. Ini kalau mah keluarga lah, nggih, sapupu. Heeh. Abahnya mamarina, nggih. Jadi kada urang kaya itu nah. Jadi di sini sama-sama kita silaturahmi dan mengabulkan hajat sahibul bait. Wabil khusus acara manaqib, guru sakumpul, dan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita ucapkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dzurriyyat, dan semua pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Sebelum dan sesudahnya, ulun minta ampun, minta halal, minta ridha, minta maaf lawan sampiyan barataan. Jika nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan, kekeliruan, kejanggalan, ataupun yang kurang berkenan di hati sampiyan barataan. Karena kita ini sama-sama mengambil berkah daripada manaqib aulia Allah, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Sebagaimana perkataan ulama, inda dzikril aulia tanzilur rahmat. Ketika dibacakan riwayat hidup para wali-wali Allah, kekasih Allah, di situ diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau kita kenal sebagai Guru Sakumpul Martapura yang luar biasa karamahnya, yang luar biasa keistimewaannya, yang dimasyhurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya di negeri Kalimantan kita ini. Haulnya haul terbesar, Jamaahnya jamaah terbanyak. Yang mahaulinya begitu banyak, yang mencintainya begitu banyak. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai beliau, sehingga kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surganya. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang itu bersama orang yang ia cintai. Kita garis bawahi, Guru Sakumpul adalah orang yang sukses dunia akhirat. Sidin orangnya alim luar biasa. Sidin orangnya di masa tuhanya lah, itu sugihnya luar biasa. Sidin orang yang pemurah. Sidin orang yang wara. Dan banyak yang luar biasa yang ada pada diri beliau. Tentu kesuksesan seseorang itu jangan kita pandang ketika suksesnya. Kita itihi perjuangannya. Nah, sidin ni tadi mengaji luar biasa. Itu mungkin belajar mulai umur berapa, Guru? Nah, lebih 3 tahun. Inggih. Artinya prosesnya luar biasa. Mangancang-ngancang dahulu, kada mungkin nang langsung kaya itu. Inggih, manyair, mancatuk tarbang, belajar batarabang, apalagi belajar mambaca rawi, itu awal-awalnya tasalah-salah, tapunta-punta, sama ai barataan kaya itu. Nggih. Kita kebanyakan memandang nyaman ai ikam sugih ja. Nah. Lah, padahal perjuangan orang luar biasa. Nah. Usaha misalnya. Nyaman ai alim ja. Nah, luar biasa perjuangan orang menuntut ilmu. Nah. Guru Sakumpul Martapura, beliau menuntut ilmu di Darussalam dengan guru-guru yang luar biasa. Ketika menuntut ilmu, beliau dalam keadaan susah. Tetapi beliau tetap menuntut ilmu agama. Ada guru-guru di antaranya mengisahakan, ketika beliau itu sekolah di Darussalam, tu baju baisi sabuting lah, warna coklat. Tapih sabuting, mohon maaf kada balapisan. Nah, sandal kada harat nang kaya orang, kopiah, kopiah nang tinggi. Jadi misalnya tabarubut nang di bawah ditatak lah. Nah, makan sahari sakali, itu gin sabungkus nasi baampat. Abah sidin, mama sidin, dangsanak sidin. Jadi cakanya bisukan minum banyu hangat dahulu, istirahat bulik pulang, minum banyu hangat pulang, tangah hari hanyar makan nasi. Itu dialami sidin selama 17 tahun nang kaya itu hidup. Nah, luar biasa sabarnya, tetap ha mangaji, nah, tetap ha manuntut ilmu. Karena menuntut ilmu ini luar biasa kelebihannya. Ibadah nang paling nyaman sudah. Pahalanya ganal. 1 sa'ah menuntut ilmu lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Lebih baik daripada malawat 1000 orang garing. Nah, dan banyak kelebihannya. Dan di antara amalan Guru Sakumpul ini, beliau ini orangnya wara lah dalam menuntut ilmu. Artinya apa? Apik dalam pamakan. Kada sembarang, jangankan nang haram, nang syubhat haja sidin kada hakun. Karena barang siapa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakal haram nalal halal." Barang siapa meninggalkan yang haram, niscaya dapat nang halal. Ada kisah lah yang diceritakan oleh seorang Habib Abdullah Al-Idrus. Kita kada tadapat pang kitabnya dalam kitab apa, mungkin banyak kitab yang lain. Itu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang maling. Maling, tahu ya pian maling? Nggih. Jadi maling ini membawa alat, alat gasan membongkar rumah orang. Apa, linggis misalnya. Jadi malam lalu maling melewati majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan Rasulullah mengucapakan, "Man tarakal haram nalal halal." Barang siapa meninggalkan yang haram, niscaya dapat nang halal. Nah, malingnya orang Arab paham lah. Makanya kita amun paham kaya itu nah. Harapan ya usaha apa atau Habib Mustafa lah. Jadi tarus sakalinya maling ini handak mencuntan rumah seorang orang yang kaya, tapi janda kaya. Nah, inggih. Ngarannya kadada lakiannya, wani ai maling mancuntan nang bahari nah. Jadi masuk ya Habib tu jalan padu lah, mambungkas pakai linggis. Inggih. Bungkas, tabuka sudah lawang. Malihat makanan banyak, parut lapar, handak mamakan kaingatan, man tarakal haram nalal halal. Siapa meninggalkan nang haram dapat nang halal. Ini makanan haram dimakan nih. Kada jadi. An munnya kaya dapat hidayah. Bukah ka kamar, handak maambil amas haja tadi, ambil duit dinar. Sakali ka kamar, malihat janda, naranya surangan di rumah, naranya guring, mohon maaf, pembarang ai sadikit. Nah, kapingin maling ini lah. Handak manjapai, apa tu ngarannya, inggih, handak mangumpuli nih. Nah. Kaingatan, jar Nabi tadi, barang siapa meninggalkan nang haram, dapat nang halal. Kada jadi pulang, manjapai haja kada boleh kalo lah. Apalagi manggawi. Dua sudah. Begitu malihat lamari, oh, di situ saku nang duitnya aja lah, dinarnya, amasnya. Baya mambuka lamari, ada nang tagugur mantaplok lah. Nah, tabangun nang binian tadi, janda kaya lah. Bakuciak, "Maling, maling, sariq, sariq." Bukah ai malingnya, bukah. Sakalinya bukah ka mana? Ka majelis ilmu. Ka majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duduk di buncu. Hanya orang Arab tuh rata-rata pakaiannya sama lah. Abu Jahal haja babulang. Nyo Arab kada katahuan. Kalau kita sini misalnya lah, nang wanga tu lah, misalnya babunil, misalnya rambut bapirang, mohon maaf gitu lah. Ini kan katahuan silawar rabit, yang baik di rabit. Nah, kaya itu. Nang di Arab tu pakaian kaya Habib, jubah berataan. Duduk di belakang. Jadi orang kampung abut mencari maling nang disuarakan oleh, diteriaki oleh janda kaya tadi lah. Mencari ke mana nih malingnya bersembunyi. Nya bahari lampu kada kaya kita ini tarang. Juuk, juuk, juuk sampai ke majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang kampung. Apa jar Rasulullah nih pina abut? Ini ya Rasulullah, ada seorang perempuan yang kamalingan. Mana orangnya, jar Rasulullah? Apa kisahnya? Tadi ada maling ya Rasulullah masuk ke rumah ulun. Nah, gampang jar Rasulullah, orang bamara kada hakun tarus. Duit banyak kadada nang menjaga. Binian, nggih, laki kadada. Nah, kam jar Rasulullah, hakunlah aku lakiakan. Amun pian ya Rasulullah milihakan ulun, hakun. Nah, sakali jar Rasulullah tuh, lakiannya nang di hujung tu nah jar. Sakalinya nang maling tadi. Inggih, Rasulullah tahu tapi sembunyian Rasulullah. Nah, inggih. Nah, dikiau, bapaluh maling tadi. Nah, dinikahakan Rasulullah di majelis itu. Ringkas artinya sah sudah, inggih, saksi. Nah, banyak saksinya. Bulik ke rumah. Sudah bulik, resmi sudah laki bini. Ujar nang bini, "Yang, pian lapar kah?" "Ya, lapar banar," jar nang laki lah. Ya, kita makanan. Nang tadi haram jadi halal. Sabuting sudah. Nyaman makan, wah, sakanyang-kanyangnya. Tuntung makan, ka kamar ai lagi lah. Lagi ka kamar. Jadi nang bini nah, harta paninggalan laki ulun nah. Tadi handak jumput maling, udah saurang malingnya. Ini nah ulun sarahakan pian, pian jaga lah. Nah, nang tadi halal, nang tadi haram, jadi halal dua sudah. Ujar nang binian pulang lah. Lawas sudah nih janda. Lawas kada di ngapa ngarannya ngitu. Lawas kada di-cas lah. Baterai habis. Nah, lalu ngapa? Terjadilah Allahumma jannibna syaitan. Nah, tahu aja tuh nang tuha nah. Inggih. Nah, nang tadi haram jadi halal. Luar biasa. apa nang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu benarlah. Jadi salah satu Guru Sekumpul itu memiliki sifat wara dalam mamakan nih. Kemudian Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sudah kita tentang manakib Guru Sekumpul. Kalau ini kada biasa lawas, tenang aja pian. Paling lawas setengah jam. Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perjalanan yang luar biasa, yang mana Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kekuasaannya dan firman-Nya, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah Subhanahu wa taala, maha besar Allah Subhanahu wa taala yang memperjalankan Nabi kita, yang memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan yang sangat singkat dengan burak yang cepat, nah, seperti kilat. Nah, burak tu asalnya kilat yang artinya. Jadi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, singgah beberapa kali, singgah di Taibah, singgah di Tursina, singgah di Baitul Laham lah. Ada mengatakan lagi singgah di Madian. Masing-masing kitab ada madahkan tiga kali, ada madahkan ampat, ada nang lima. Nggih. Ketika singgah, Rasulullah disuruh turun dan sembahyang dua rakaat. Intinya apa? Di mana pun kita, sejauh apa pun perjalanan kita, itu jangan tinggalkan sembahyang lah. Inggih. Karena sembahyang ini imaduddin, tiangnya agama. Kalau kita kada sembahyang, segala amal ibadah kita itu ditolak. Pamuasa orangnya, tapi kada sembahyang, puasanya ditolak. Panyadakah orangnya, tapi kada sembahyang, sedekahnya ditolak. Inggih. Bahkan sembahyanglah kaina yang awal dulu dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, diperiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Belajar sembahyang bujur-bujur. Sampai di Masjid Aqsa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang menjadi imam para nabi. Itu menunjukkan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi nang paling mulia. Jadi kita bersyukur kepada Allah Ta'ala baisi nabi, nabi nang paling mulia, nabi yang paling hebat, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat ke langit dengan mi'raj lah. Jadi mulai Masjidil Haram ke Masjid Aqsa itu dengan burak. Dari Masjid Aqsa ke langit, sampai ke langit ketujuh, itu dengan tangga mi'raj. Bertemu di langit pertama dengan Nabi Adam, sampai ke langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam, yang mana di situ Nabi kita melihat ada Baitul Ma'mur, yang mana di situ tawaf lah seluruh malaikat dan masuk 70.000 malaikat di situ, yang kada keluar lagi. Jadi Baitul Ma'mur itu berbetulan dengan Baitullah. Inggih. Mudah-mudahan kita semua dapat melihat Baitullah. Amin ya rabbal alamin. Kalau Guru Sakumpul sidin lah itu tulak ke Makkah kisaran umur 30-an. Nah, dan sidin pun tulaknya itu lantaran ada nang benazar, bila kabul, nah, antah membari duit lah atau manulakakan haji, nah, antara dua kaya itu. Nggih, pokoknya sidin tu duit urang tulak. Nah, jadilah pian masalah berangkat haji, berangkat umrah ini gaib. Inggih. Wahini banyak banar nang ditulakakan dangsanak, ditulakakan nang anak lah, tulakakan minantu ada. Ada urang Halabio aja lah. Sidin tu bajual apa tu ngarannya? Kangkung, bajual kangkung. Nggih, baisi anak bini-bini. Sakalinya baminantu urang bajual lamari. Nah. Nah, satahun kawin, ujar nang minantu, "Mak, Bah, pian adakah baisi KTP?" "Gasan ngapa, Nak?" "Tahun ini pian umrah." Ah, manangis sidin luar biasa. "Alhamdulillah," jar sidin. Jangankan handak ka Makkah, ka Bandara Samsudinur haja lucut mangumpulakan duitnya. Inggih. Nah, inggih. Nah, kaya itu. Jadi gaib lah, siapa melakukan, tapi kita tidak putus asa untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lah, mudahan ziarah Makkah Madinah berataan. Ada lagi lah orang bajual apa tuh, kayapu kah? Nah, tapi lawan tanah-tanahnya pang jua. Wajar aja lah kaya itu, tanah-tanahnya. Ulun di sebarang membuka travel lah. Inggih. Bulan Syawal siapa handak umpat. Nah, tampulu di sini ulun. Inggih. 12 hari, 33 juta 600. Alhamdulillah sudah ada enam orang, Bang. Inggih. Nah. Kalau ada umpat jua namun semuda. Nah. Sama aja lawan Guru Izhar tuh. Inggih, sama ulun. Basidin Rajab ni tulak sini lah. Dan salamatan berataan jamaah di sana. Mana tadi kita? Baitul Ma'mur. Nabi Ibrahim alaihissalam itu berpesan, "Wahai Muhammad, di dalam surga tanamannya subur, tanahnya subur. Maka banyak-banyak betanaman dengan membaca kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Siapa membaca itu, Allah tanamkan satu pohon di dalam surga. Nah, jadi kalau orang tu sambahyang tasbih lah, berarti 300 pohon di dalam surga. Nah, sakali sambahyang tasbih. Makanya jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada salah kepada Ibnu Abbas lah, itu lajimi sambahyang sunat tasbih. Kada kawa saban hari, saminggu sakali Jumatnya misalnya, malam Jumat tahajud. Kada kawa sabulan sakali, kada kawa satahun sakali, kada kawa jua saumur hidup sakali, kada kawa jua. Nah, kada kawa tawar lagi lah. Oke. Nah, kalau bisa kita malam nisfu Sa'ban kah, nah, sembahyang tasbih. Nah, misalnya itu. Itu kita betanaman di dalam surga. Nah. Kemudian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik lagi ke Sidratul Muntaha, ke mustawa, terus naik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, menerima sembahyang 50 waktu. Terjadi tawar-menawar atas permintaan, apa tu namanya, pandiran dengan Nabi Musa lah. Maka tersisa lima. Nah, maka lima inilah oleh-oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj. Dan nang lima waktu ini usahakan pula berjamaah lah. Karena kita rugi, jakanya baamal itu, jakanya bagawi itu lambat sugih kalau sembahyang surangan. Karena sembahyang berjamaah itu kalipatannya 27. 27. Dan usahakan pulang basiwak, itu lebih afdal daripada 70 kali sembahyang. Usahakan pulang, nang intang ada pang sedikit lah. Jakanya kawa, supan jadi nang haji-hajinya haja, ada tuan gurunya basurban. Nah, itu kalipatannya pulang. Tulak ka Makkah pulang, ganda pulang 100.000. Wah, inggih. Makanya kada ada ruginya. Sakali sembahyang di Masjidil Haram itu sama orang sembahyang 278 tahun, kada salah. Sakali sembahyang seharian sama orang sembahyang beumur di tempat kita 278 tahun, kada salah. Nah, itu hitungannya. Nya kan 100.000 gandaannya. Inggih. Nah, itu pang. Jakanya tuh sugih, sugih akhirat lakas. Sugih akhirat. Jadi cerdas dalam beramal lah, mengimpakkan ke masjid. Nah, berapa orang sembahyang di masjid dapat pahala kita. Inggih. Apalagi nukarakan Quran gasan kakanakan mengaji misalnya. Berapa nang kakanakan baca Quran, kita dapat pahalanya. Nah, itu. Dan usahakan tadi berjamaah lah. Kada kawa lima waktu, Isya lawan subuh barang. Karena barang siapa sambahyang Isya berjamaah, itu seperti beramal ibadah setengah malam. Barang siapa sembahyang subuh berjamaah, itu seperti beribadah samalaman suntuk. Kita sudah kada kawa beamalan samalaman, kada kawa. Ya, Guru Sakumpul kan sidin luar biasa amal ibadahnya. Jakanya zikir itu sidin 24.000. Salawat siang sahatam Dalail, malam sahatam Dalail. Nah, inggih kita berapa? Nah, masing-masing haja ngitu lah. Inggih, jadi kita mudah-mudahan takumpul sidin dalam surga dengan berkat cinta kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Sampai di sini minta halal, minta ridha, mohon maaf ada kesalahan dan kekhilafan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni segala dosa-dosa kita, mengabulkan segala hajat kita, dan Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita yang halal, yang berkah, yang banyak, dapat ziarah Makkah wal Madinah, wafat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.